Assalomu alaykum YouTube ko'rganlar. Sizlarning ovulda biznes kanali. Uning da bir sebeplari bor. Mushti jangalik bizga. Мына жерде негізі қасына тағы бір қазақтың балапаны болатын, ол өкініш көре болып қалды, бірақ не үшін екен білмейміз. Ол дейтін бір осындай болған. Менің ойымша ол дейтін тауықтың боғын жеп қойған сияқты, меніңше содан әлсіреп жүрді, аяғынан тұра алмай анасы жатты. Сосын өзі жарты сағаттан кейін сегіз ішінде өледі, бірақ оның болғанына бір үш төрт күндей болып қалды, көп болды. Осы екі әтешпен қаратауықты ішке кіргісі кетті тұрады, кіргісі кетті тұрады, осы талаға қонақта үйреті үйреті. Өзім қолмен апатты қолдан. Іште қонақта етін алып жатып, ішін мұндай етін өзгіріп жатып. Қаяс бетін жақын. Бетін жақтың енді қиып. Тоқ қорған ішін тазылап, кішін ретті кертіріп, бірақ сонда да қайтып, ұлас болып қатты. Алдың ұсынарын жақсы. Но, я дейтін бізден яқтатық. Сонын орын ауыстырып, мұна ішін тазалап. Бұл негіз іші бейген дәу шыма. Сіздер білмейсіздер. Бәле. Новый балапан. Андай, светлая брама. Кто знает то, что надо сделать? Икин чазым зона. Да, хорошо. Суд что-то крутит, просто в венцах ты. Икин молчат ханна. Бүгінгі видеоның тақырыбын көріп тұрғандай, тауықтың аяғы. Көп кетті айтады, шақып жатты айтады, сіп кетеді. Сіздерге барынша көрсетейін. Өне мынадай. Мынадай сіп кетеді осындай болып. Соған мен дейтінім, бір ютубер блогер ағамыздан осындай қазір осындай березовый джегут деген лекарствоны ал қарап осыны алған. Березовый дейді, бірақ мына жерде березовый деп жазылыпты. В общем, осы битке қарсы жақсы болады дейді, осыны көреміз. Көмегін тигізе ма, тигізбей ма. Мақтамен алып жағып тұрдық атабанына. Барлығында жақсы шықтым, тек есімнен жақтым. Бұнікі, бұнікі жақсы, таптаза, ештен жара жоқ. Осыны көреміз. Көмектесе ма, көмектесе ма. Біз өйде көтті. Біз білесі ойымасын деп өрдіме. Білесі ойыма өрдіме. Мынадай іш жәмен болады кен. Құран ішін ісімін көптір. Сосын біздің қаратауықтың ферминде жұмыртқасы. Қазір оқсалмайды. Міне. Қаратауықтың ферминде жұмыртқасы осындай болады. Сөп сауа фанна тұрған жұмыртқамыз. Қанцы етіп кесек. Жердік. Жерді қайыршы болып отыр. Қаратауықтың істері жүрген.
Yes. Зүлдэгэн дэмс. Бұл бүзін сиротка. Сиротка. Насында жұмыртқа жоқ, өтік жұмыртқа балапан шықпайтын. Осы насында бір оплотворенный жұмыртқа салу керек. Слай. Сетка опен, камаши. Сека, где это свой? Ну, жало, сракотка свой. Кенчи, достар, кресы, кенчи. Сосу, алматы, алматы.